Kulala, kuvumbuka ya kele ve habitude, mais ni lemvo ya Nzambi yina beto me kutambula. Ni yau yina dibundu ya Nzambi, kilumbu ya bubu, beto zola kubanda kilokola ya beto, na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Amen. Amen. Yina beto nyonso dibundu, beto ke telama, beto ke baka cantique ya beto ya kintwadi, numéro 618. Mu sambila Nzambi tukotele kweto, tubana balongo ba nge. Tutolele kete na longo kia zeto. Bika beto kuvwanda, beto kusambila. O matondo na nge Nzambi ya beto, Nzambi ya zola, Nzambi ya bimangu, Nzambi yina me kubanzila beto na kuvumbula beto na kilumbu ya bubu ya mercredi, le 12 octobre 2022. Nani zabaka ti Tata, nani ke vumbuka? Mais na luzolo ya nge, na lulendo ya nge, Seigneur, nge me vumbula beto, samu ti beto kwiza diaka kuvwanda na nsi ya makulu ya nge, mpo na koyoka maloba na yo, yo oyo tonda na bolingo. Nzambe na nguya, matondo kolo epai na yo, Seigneur. Matondo epai na yo. O Yesu Kristo, totonda yo te boni, tokumisa yo te boni, na nyonso oyo osalaka bolamu na kati na bomoi na biso, mpo ete Nzambe, tobunga nzela te, mpo olingi ete mikolo na mikolo totambola na kati na pole na yo. Nzambi, beto me kuyekola kilokola yayi na maboko ya nge. Lukutukunu yayi, nge mosi yala. Lukutukunu yayi, nge mosi twadisa, samu ti nge kele Nzambi. Vwanda na beto na mbatukunu te na sukunu. E aussi nge banzila bampangi ya beto yina ba me kutambula lemvo ve, Seigneur, na kukwiza awa samu ti bimbevo me kukanga bawu. Ya vwanda bayankaka, Seigneur, ba me kuzwa mambu ya mafwa, nata mbombolo na kati matima ya bawu. Na kilumbu ya ke kwiza, nge ke sala ti beto nyonso kuvwanda kisika mosi, samu na kukembisa nge. Bika lulendo ya nge ya kutana na katikati ya lukutukunu yayi, na nkumbu ya Yesu Kristo, yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Dibundu ya Nzambi, mutindu beto me kutambula nlemvo, beto me kwiza na kubambana Mfumu Yesu Kristo, yandi mosi kele muntu ya ntete yina me kuyamba beto. Yandi mosi kele muntu ya ntete yina me kupesa na nge maboko, e na kusouhaiter na nge bienvenue na kati na inzo ya yandi. Dibundu ya Nzambi, mbote ya beto nyonso. Mbote! Mbote na biso. Mbote! Bika beto nyonso beto kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote na ba commission ya beto, surtout commission ya animation, commission sonorisation na ba ya nkaka, bika beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote na bampangi ya beto yina me katuka ba paroisse ya nkaka, beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Samu ti beto ke na kati na programme ya beto ya lusambulu ya 14 jours, samu na bimbevo ya AVC. Alors bampangi me katuka ba paroisse ya nkaka, bika beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote aussi na bakuluntu ya beto ya paroisse, ngizulu ya mbote na babiselo ya Nzambi. Biso nyonso tolobi, toya na biso. Malamu. Tika Tata Nzambe apambola biso mpe asalela biso ya koleka. Matondo. Alors ntangu yayi, tala mpangi ya nge, pesa yandi mbote avec un sourire, samu ti ya kele ntangu ya kiese. Ah, vraiment, nkembo, alléluia, nkembo na Tata Nzambe. Oyo ezali vraiment esengo. Alors, tobosani te, tobosani te. Bandeko na biso na bwala ya nzenza, beno si beno kwiza, beno kota na kati na kiyenge, na kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Alors, dibundu ya Nzambi, na ntangu yayi, beto ke kuvwanda, beto ke kuwa kibuku na mambu ya Nzambi, na sika ya kibusi ya beto, Mama Kengi Masumu Emily. Mambu ya beto ya ngonda yayi, ya ke na nzayikusu ya Yoane, kikapu ya 3, kibuku ya 12. Tala, mono itelamanga va mwelo, ye kunkutanga. Bo muntu wilu nding'ami, ye zibudi mwelo, buna si yakota kwa yandi, ye dia ye yandi, ye yandi ye mono. Na luputu, Apocalypse 3, le verset 20. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Amen. Amen. Beto commencer fioti fioti kubika samu na kuwa mambu ya Nzambi, beto ke na kulomba na kibusi ya beto Mama Feli na kusambila samu na kupréparer bantima ya beto na kuwa mambu ya Nzambi. Beto me kusambila. Matondo Tata Nzambi na kilokola yayi ya ntalu yina beto mase kukota na kuwa mambu ya nge. Samu ti na mpamba me ke kubokilaka ba ya nge. Samu ti nge na diambu ya nge Nzambi na kutubila bawu. Ni na mfumu beto na kuyadisa nge kilokola yayi. Samu ti Satana ntangu nyonso, ntangu ya kuwa mambu ya nge, kunatinaka beto ya nge Nzambi mambu ya mutindu na mutindu, kuvutula mayindu ya beto na manima na bayinzo. Tata Nzambi, na yina mfumu ya kilendo, dingimisa nyonso yina kele ntandu kele kilokola yayi. Kiselelo nge kuzola Tata Nzambi, bika nge kukusa yandi ya nge Nzambi. Mpeve ya longo ya kuduma ya kuyala na kilokola yayi mfumu ya kilendo. Bika nkembo na nzitusu kuvewa na nge, na bieka mambu ya nge na kedika, na nkumbu ya Yesu Kristo tulomba. Amen. Amen. Bika beto kutelama, beto ke kuyimba samu na kuyamba mambu ya Nzambi. Ngieti yuvula beno, bobo bulukubamane. Mu kungana zikitu zeno, yekela beno sono. Matondo. Na ntangu ya beto kubaka ba Biblia ya beto na kutanga mambu ya Nzambi, yina me kupesama na beto na calendrier biblique ya beto, na kati na mukanda ya Genèse, mukanda ya ntete ya Mose, Genèse au chapitre 39. Genèse chapitre 39, les versets 7 jusqu'au verset 9. Genèse 39, verset 7 jusqu'au verset 9. Beto ke kuwa na ndinga beto ya bwala na tata Kengi, tata Jérôme ke kutangila beto. Genèse chapitre 39, verset 7 jusqu'au verset 9. Beto me kutanga na mukanda ya ntete ya Mose, kikapu ya 39, kibuku ya 7 te ya 9. Beto me kutanga na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Landila momo bwakala vo nkazi ya mfumu andi walengidikila Yosefi meso, wavova: Lambalala ye mono. Kansi yandi ngongo andi wavova kwa nkazi ya mfumu andi: Tala, mfumu ani kambanzilanga lekwa nkutu kena yami mu nzo aku ko. Ye biabio bikavwidi wasidi bio mu moko mami. Kamwena undutidi munene mu nzo yayi ko. Ye ka ngina ni lekwa ko, kansi ngeye kaka bu wena nkazi andi. Buna, bwe ilenda vanga diadi dia mbi mpeni ye vola masumu kwa Nzambi? Après ces choses, il arriva que la femme de son maître porta les yeux sur Joseph et dit : Couche avec moi. Il refusa et dit à la femme de son maître : Voici, mon maître ne prend avec moi connaissance de rien dans la maison, et il a remis entre mes mains tout ce qui lui appartient. Il n'est pas plus grand que moi dans cette maison, et il ne m'a rien interdit, excepté toi, parce que tu es sa femme. Comment ferais-je un aussi grand mal et pécherais-je contre Dieu ? Amen. Amen. Dibundu ya Tata Nzambi, lumingu yayi beto ke na kuwa ntu ya samu ni yayi: vivre sa jeunesse dans la sanctification. Kolekisa bolenge kati na kobulisama, kuzinga kintwenya na kati ya bulongo. Oui, batata na bamama, beto zaba ti mambu ya kintwenya ya kele mambu mosi yina ke na kati na kizingu ya beto babantu. Beto ke na kubutama, et après, donné, ya ke na âge mosi, beto ke na kuzonza à partir ya 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, jusqu'au moins, en tout cas, 25, 30, ni jeunesse ya beto, yina beto ke na kati. Alors, ya kele ntangu mosi ke na kulombaka maîtrise. Maîtrise na nzutu, maîtrise na ba désir na inza yayi. Samu ti ya kele ntangu yina mutantu ke ningisaka vraiment bantwenya mingi. Et aussi, jeunesse yina beto ke kulukisa, ya ke mbote nge twenya, nge kuvwanda na éducation, éducation ya mbote. Kuzwa éducation yina ke sala ti vraiment, alors, nge lenda kudiata na boma ya masumu. Nge lenda kudiata na kati vraiment na kinzambi. Et na kusala mambu ya yimbi na inza ve, mais au contraire, kusala mambu ya mbote. Dibundu sikama. Siama, tata, mama, nunga. Ya kele génération mosi yina Satana na ba démon ya yandi ba ke ningisaka bantwenya, ba ke ningisaka bawu na kulakisa bawu ba fleur ya inza yayi. Samu ti ba kubwa kizingu ya bawu, vraiment ya vanda, ya ke na kuvwanda mbote ve na ntoto awa. Et c'est pourquoi, C'est pourquoi ya kele mbote. Ya kele mbote. Alors, ba jeunes ya beto, surtout ba jeunes ya ina ba kele ba chrétiens. Alors, enda kuzaba ti mutatu yandi ke zwaka ba jeunes mingi na ki jeunesse ya bawu, na butono ya bawu. Alors, ya kele mbote na kudiata na kati ya bulongo, na kudiata na kati na boma. Samu ti, si nge me kuwa, alors, ndinga ya Satana, attention, mpila mosi, keba. Batata na bamama, na texte ya beto ina beto me kutanga, ya kele mambu ya twenya. Twenya ina nkumbu ya kele Joseph. Beto me zaba ti yandi ke Israélite, yandi kele mwana ya Yakobi. Alors, mpeve ya Nzambi vwandi kati na yandi, samu ti, alors, Nzambi pesaka yandi mikailu na kubangula bandosi, mais bampangi ya yandi na kundima. En tout cas, charisme yina, asiki mpia, ba vwandiki vraiment na kunwanisa charisme yayi ya Yosefi na kubangula bandosi. Alors, ba me kuyina yandi, alors, ba me baka résolution na kutekisa yandi na sika na babantu ina vwandi kuluta. Alors, kuna beto me kuwa ti ina ba me kwela yandi, alors ba me kutekisa yandi na sika ya Potifar. Na Potifar, Potifar me kusomba yandi, me tula yandi na inzo ya yandi, samu na kucontrôler babima nyonso na kati na inzo. Batata na bamama, beto me kuwa na kisika beto me kutanga ti kento ya Potifar, yandi me tala vraiment beauté ya Joseph, alors, yandi commencer na kubaka avance, na kuzwa ba avance, na kusosa ti il faut yandi kutabula na yandi. Yosefi na kundima atiki mpia. Même si kento ya Potifar vandiki kento ya mfumu, alors, yandi me kusosa ti yandi kubasika na Yosefi. Mais Yosefi na kati na botonya ya yandi, yandi me kuvwanda na boma ya Tata Nzambi, kudiata na kati ya bulongo. Oh, si ya vandiki batonya ya bubu yayi, ya zola vanda ba occasion ti, oh, kento ya mfumu, yandi me zola munu, bika mu ndima pour que yandi pesa munu bimvwama, pesa munu babima mingi. Mais Yosefi, na kutala bimvwama, atiki mpia, samu ti yandi vwandiki na boma na Nzambi. Et c'est pourquoi, na kisika ya beto me kutanga, ya me sosa ti, mais wa façon mu lenda vraiment na kusala mambu ya yimbi na ntwala ya Tata Nzambi? Comment commettrai-je un tel péché devant l'Éternel, devant Dieu? Yandi me kumanga na kati ya butwenya ya yandi. Yandi me kukima. Yandi me kukima. Même si kento ya sibaka bilele ya yandi na ku-accuser ti Yosefi zola kubasika na yandi na sika ya kiselo ya yandi Potifar. Mais mambu ve. Mambu ve, même si ba me ku-accuser, mais c'était une fausse accusation. Na kuzaba ti ya kele mbote, mukwa Kristo, ba zonza na nge mambu ya yimbi, mais na kati ya bulongo ya nge. Même si ba me ku-accuser nge faussement, mais Nzambi me zaba ti nge ke na kati ya makedika, nge me sala mambu ya yimbi ve, la vérité toujours finira par triompher. Samu ti, alors, la vérité, ya kele kukia. Ya kele kukia. Alors, dibundu ya Nzambi, ina Yosefi me kumanga, beto me kuwa ti, alors, ba me kutisa na kati na boloko. Mais comme accusation vandiki ya luvunu, beto me kuwa ti kuna na boloko, oh, Nzambi me kusala na kati na Yosefi na kubika yandi asiki mpia. Kuna, comme yandi vandiki na mpeve ya Nzambi, na kubangula bandosi, beto me kuwa ti, me bangula ndosi ya mfumu Pharaon, ndosi ina yandi salaka. Et à travers bangundulu ya ndosi ina, beto me kuwa ti Yosefi, yandi me kuma muntu ya nene, muntu ya zole na kati na bwala Egypte. Na kuzonza na beto, surtout batwenya, ina beno ke na kuwa mambu yayi, ina beno me kutanga mambu yayi. Yina me kuwa vie ya Joseph, mutindu yandi me kudiata. Ya kele mbote, nge twenya nge diata na kati ya bulongo, na kati ya boma. Na kuzaba ti bulongo ya ke nataka lusakumunu. Bubu yayi Satana ke na kutwesa kubebisa batwenya na nzila ya ba tentation mingi na kati ya butwenya ya bawu. Mutantu ke na kulakisa ba jeunes ba fleurs mingi na inza yayi, samu ti ba kubwa, ba bebisa kitwenya ya bawu. Ah, na kuzaba ti si nge me kubebisa kitwenya ya nge, na kurattraper ka yawu ya ke vwandaka mpasi. Jeunesse ya kele ntangu yina. Nge mwana ya Nzambi, nge lenda vraiment na kudiata na boma ya Nzambi, kubebisa yawu ve, ki jeunesse ya nge, samu ti ni kuna nge ke tambula, en tout cas, ba lusakumunu ya Tata Nzambi. Jeunesse ya beto bubu yayi, oh, mingi, mingi, mingi ba ke na kundima kukwenda na banzila ya nkaka. Ba tentation ke na matoyo ya bawu, mais ba ke résister ka ve. Yosefi me kurésister, yandi me kima. Donc, devant la tentation, il faut fuir, il faut résister. Samu ti mutantu yandi kubusa nge ve. Twenya, kitwenya ya nge, ya ke samu na kuadorer Nzambi, c'est pour la gloire de Dieu. Jeunesse ya nge, ya kele samu na gloire ya Tata Nzambi. Ya kele samu na kubebisa yawu na bamambu ya inza ve. Bubu yayi, batwenya ya beto, ya vwanda babana ya keto, ya vwanda babana ya bakala. Si yandi ke na beauté, na beauté yina yandi ke na yawu, yandi commencer na kuexploiter beauté ya yandi. Beauté ya yandi na kusala bamambu ya bonso bonso. Mais Joseph était beau, beto me kuwa yawu na mukanda ya Nzambi. Un jeune beau, mais il ne s'est pas laissé entraîner na beauté ya yandi ve. La première des choses, yandi me kuvwanda na boma ya Tata Nzambi. Mingi bubu yayi, comme je l'ai dit. Oh, bakento, ba jeunes filles, beauté ya bawu, alors ba commencer kutekisa yawu na Satana. Ba commencer kutekisa moins cher, vente aux enchères, na Satana. Ya vwanda ba jeunes garçons, ya vwanda ba jeunes filles, ve. En tout cas, beauté ya nge, c'est pour la gloire de Dieu. Beauté ya nge, ya ke samu ti, alors, nge kuyangalala na Tata Nzambi. Awa, Joseph me kubebisa beauté ya yandi samu bamambu ya inza. Même si nkento ya Potiphar zolaka yandi, yandi na kundima, atiki mpia. C'est pourquoi, mon frère, ma sœur, jeune ya dibundu ya beto ya Nsangu ya Mbote, nge jeune ya paroisse ya Mayangi, nge jeune, quel que soit côté na nge kele, zaba ti ya ke mbote nge kima masumu. Landa nzila ya Nzambi. Samu ti ni kuna nge ke tambula lusakumunu ya Tata Nzambi. Alors, Yosefi, yandi me kukima, yandi me kukima. Na kati na kukima masumu, même si yandi kotaka na boloko, mais fin de fin, yandi me tambula lusakumunu, parce qu'il était la deuxième personnalité na Égypte. C'est pour dire que muntu yina ke na kukimaka masumu ya makedika, yandi ke tambula vraiment lusakumunu. Lifuti ezali epai na ye oyo akimaka masumu, epai na ye oyo aza na boma na Nzambe. Po te olingi kobebisa lokumu na Nzambe te. Mpo na yango, Nzambe akozala kosunga yo. Nzambe akozala kobatela yo. Nzambe akozala kopambola yo. Po ete ya solo, yo okimi masumu, yo okumisi nkombo na ye, alors na kati ya bojeunesse na yo, osali makambo ya kilikili te. Ni yina mambu ya Nzambi kwiza na beto ti nge jeune. Nge jeune. Na ntoto awa, diata mutindu nge me kuzola. Mais zaba ti kilumbu mosi, Nzambi ke bokila nge na jugement. Na kuzaba ti nge na kele mwana Nzambi, masumu kima yawu. Mutindu Yosefi kimaka, yandi tambulaka lusakumunu ya Nzambi, nge aussi ke tambula aussi lusakumunu ya Nzambi. Bika Tata Nzambi kusakumuna nge, kusakumuna munu, et surtout batwenya na kudiata na mpeve ya Nzambi kisika mosi, samu ti ki jeunesse Yina nge ke kutambula, ya vanda jeunesse ya yimbi ve, jeunesse ya malédiction ve, mais jeunesse ya bénédiction na sika ya Tata Nzambi. Bika Nzambi kusakumuna mambu yayi. Na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Luc 18:38. Et il cria : Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Luc 18:38. Et il cria : Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Luc 18:38. Et il cria : Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Satana weti zungana. Dibundu ya Nzambi, beto ke na kutatamana na kati ya programme ya beto ya manenga ya 14 jours, samu na kudila mvutu, samu na bimbevo ya AVC, bimbevo yina Satana ya kukwamisa babana ya yandi. Ya vwanda na inza mvimba, ya vwanda na Mputu, ya vwanda awa na Afrique. Bimbevo ya AVC ke na kubwisa babantu mingi, ke na kufwa babantu mingi. Ni yina Nzambi me pesa na beto vraiment programme yayi samu ti beto kudila mvutu. Alors, mpangi ya munu, na kisika yina nge kele, ya ke mbote nge kota na kati ya lusambulu. Si nge kele na mpangi yina ke na kati ya bimbevo yina, sambila samu na yandi. Ni kaka nge mosi, sambila. Ya pamba ve Nzambi kupesa beto programme yayi. Ya ke samu ti yandi ke na diambu na kati na kizingu ya beto. Alors bika beto kusambila. Nzambi Tata beto na mazulu, diaka matondo na nge, samu na yina bantangu nyonso nge ke na kukeba beto, nge ke na kuniakisa beto, samu ti nge ke docteur yina me kulutila ba docteur nyonso. Nzambi Tata, Nge me tala ti, o Satana ke na kukwamisa dibundu ya nge na bimbevo ya AVC. Na bimbevo ya AVC, Nzambi, ba paralysie ke na kutalana na kati ya nzutu ya babana ya nge. Yesu Kristo, beto me kulomba na nge ti Tata, nambula maboko ya nge, kusimba, kumasser, ya vanda maboko, ya vanda makulu, Nzambi ya beto, yina me kufwa. Yesu, samu ti basinga ya nzutu ya vutuka diaka. Nge ke Nzambi ya lulendo, Seigneur. Tout est possible à toi, Seigneur. Et c'est pourquoi beto zola ti, tiya ya mpeve ya longo, lulendo ya tiya ya mpeve ya longo, ya kota na kati na basuni, Mfumu, ya babana ya nge, samu ti ya vumbula basinga nyonso vwandiki, Mfumu, na ya kufwa. O Mfumu ya lulendo, Mfumu ya zola, bika ti, Seigneur, pendant ces 14 jours, o Yesu, nge sala, nge sala, nge sala na kati ya bana ya nge. Matondo, matondo samu ti bimbevo nyonso, Seigneur, yina beto ke tambulaka, ni nge ke na lulendo na kunyakisa beto. Ata bimbevo mosi, Nzambi, ya me lutila nge ya kele ve. Nyonso ke na contrôle ya nge. Ni yina, Mfumu, bika ti lusambulu ya beto, Tata, nge sakumuna yawu, nge kuwa yawu, samu ti ya kunatila lusadusu na lunyakusu na kati ya babana ya nge. Beto ke na kiminu na kivuvu ti Nzambi, nge me wila beto, nge ke sala ya nge, na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Amen. Amen. Dibundu ya Nzambi, beto me kuma na suka na kuta ya beto ya suka yayi ya mercredi 12 octobre 2022. Alors, vraiment, matondo na dibundu nyonso yina beno me kwiza, matondo na ba commission nyonso, commission technique, na bayankaka, matondo na babisielo, samu vraiment na salasana, matondo aussi na bayina banzenza yina ba me kwiza, matondo aussi na bayina ba ke na kuwa beto na bwala ya nzenza. Beto nyonso kuvanda kiminu ti Tata Nzambi, yandi me wila beto, yandi ke sala ya mingi na kati na kizingu ya beto. Vraiment kilumbu ya mbote na kati ya makanda ya beno, bika beno kuvutuka vraiment na kiese. Na yina beto kutelama, beto ke kuyimbila, beto ke kumanisa na lusambulu. Nzambi utusakumuna. Ngeye Mfumu weto. Ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Amen. Amen. Bika beto kutambula lusakumunu ya Nzambi. Bika lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi Tata na kiyenge ya Mpeve ya Longo, kwenda na beto nyonso, bumba beto, salisa beto, sakumuna beto, banda bubu tii bantangu nyonso. Bika beno vutuka na kiyenge ya Mfumu, dibundu ya Tata Nzambi. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na kati ya makanda ya beno, eh? Ye, ye, ye.